Good. Hare Krishna. How are you? Hare Krishna. Looking good. Mike. Mike? Yeah. You cannot hear. Yes. HG But Nitai Prabhu, if the class is on an altar, you don't hear it. You mean this mic goes to the another device, an altar? Yeah. You can Kirtan Prabhu, right? You can hear. Your voice is too big. You know, you don't need to background big, very big. Hare Krishna. Hare Krishna. Please accept my obeisances, O Krishna Prabhupada. Are we ready? Krishna. Yes, I'm ready. I'm going to try to improve. So I'm going to chant first. Yes, please. Jaya Radha Madhava Kunda Bihari Gopinavalabho Gopijanavalabho Girivaradhari Yashodanandana Brajadana Ranjana Yashodanandana Brajadana Ranjana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare
Ramo Ramo Hare Hare. Shri Radhika Govinda ki jai, Sri Jagannath Baladev Subhadramai ki jai, Sri Nitai Gaura Sundar ki jai, Sri Lakshmi Narasimhadev ki jai. His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. So today, I was looking, it should be the Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 7, Text 6, right? Yes. So this. So can we do the Japanese first? Okay. And translation and the purport also? Yes. I mean, I can do the word to word, right? We can chant together first, maybe, right? Okay. First, we chant word to word first, and then chant the shloka. Yes. Okay. 最初にワードトゥワードをして、それから、シュローカの方をみんなで唱えようと思います。アニコツキャマナマナスヴィニアタニカアウスティカヤマナハマナスニマナスヴィニマナスヴィニサマプジャヤティブラジョーカシャハサマプラジャヤティブラジョーカラシャナイバシルノドヴェイルジタムスタシャサナイバスノバイルディタンスタシャサルダンスタンキチャラナブダクシパルダンスタナルルラナビウダナビウダクシパート They will try. Okay. ウッタラニカウツキャマナマナスヴィニタニコツキャマナマナスヴィニスビニサマガタンプジャヤティブラジャウクシャハタマガタンプジャヤティブラジャウカシャハナイバシュリノドバイルディタムストシヤサナイババストドバイルディタンスタシャサルダンスタナルティチャナブウダクシパートカンナルティシャラナビウパクシパどうぞ。アウタニカアウツキャマナハ Mother they celebrate the Utan ceremony of her child. ウッタニカアウツキアマラハ母やショーダーは自分の子供のウッターナ儀式をお祝いするのに忙しかった。マナスヴィニマナスヴィニ very liberal in distributing food, clothing, ornaments, and cows according to necessity. 必要に応じて食べ物、衣服、装飾品、目牛を物惜しみせずに配った。サマガタンサマーガタン to the assembled guests. 集まった客たちに。プジャヤティプジャヤティ just to satisfy them. ただ彼らを満足させるために。ブラジャオカシャハブラジャーオーカシャハ to the inhabitants of Braja. ブラジャの住民たちに。ナハナハ
not. でない。 Eva, エヴァ、 certainly. 確かに。 Astronaut, アシュルノート、 did hear. 聞いた。 Why, ワイ、 indeed. 実に。 Rujitam, ルディタン、 the crying. 叫び声を。 Sutasya, スタシャ、 of her child. 彼女の子供の。 Taha, サーハ、 mother Yashoda. 母ヤショーダは。 Rudan Ukshipat. ルダン、ウクシュパート、 Oh, excuse me, Rudan only. ルダン、 Crying. 泣いている。 Tana Arti. スターナー RT、 Krishna, who has hankering to drink his mother's milk by sucking her breast. 母の乳房を吸うことによって母のお乳を飲みたいと渇望していたクリシュナは、 Charano Udakshipat. ジャラのウダクシパート、 Out of anger, threw his two legs hither and thither. 怒りから主の2本の足をあちらこちらに投げ出して。 Then I read in English the translation, and then you do the English, okay? I mean Japanese. Yeah, usually we do English and then I read Japanese. Okay. Then translation by His Divine Grace, Srila Prabhupada. The liberal Mother Yasoda, absorbed in celebrating the Uttan ceremony, was very busy receiving guests, worshipping them with all respect, offering them clothing, cows, garlands, and grains. Thus she could not hear the child crying for his mother. At that time, the child Krishna, demanding to drink the milk of his mother's breast, angrily threw his legs upward. シリラ・プラブパーダによる翻訳です。気前の良い母ヤショーダは、ウッタナ儀式のお祝いに没頭し、すべての尊敬を込めて客たちを崇拝して接待し、衣服、目牛、花輪、そして穀物を捧げることに忙しかった。こういうわけで、彼女は母を求める子供の泣き声を聞くことができなかった。その時、子供のクリシュナは母の乳房のお乳を飲むことを求め、怒って両足を蹴り上げられた。はい。And purported by His Divine Grace, Srila Prabhupada, Krishna had been placed underneath a household hand cart. But this hand cart was actually another form of Shakatasura, a demon who had come there to kill the child. Now, on a plea of demanding to suck his mother's breast, Krishna took this opportunity to kill the demon. Thus, he kicked Shakatasura just to expose him. Although Krishna's mother was engaged in receiving guests, Lord Krishna wanted to draw her attention by killing the Shakatasura, and therefore he kicked the cart-shaped demon. Such are the pastimes of Krishna. Krishna wanted to draw the attention of his mother, but while doing so, he created a great havoc, not understandable by ordinary persons. These narrations are wonderfully enjoyable, and those who are fortunate are struck with wonder upon hearing these extraordinary activities of the Lord. Although the less intelligent regard them as mythological, because the dull brain cannot understand them, they are real facts. These narrations are actually so enjoyable and enlightening that Maharaj Parikshit and Shukadev Goswami took pleasure in them, and other liberated persons following in their footsteps become fully jubilant by hearing about the wonderful activities of the Lord. シリラ・プラブパーダによる解説です。クリシュナは家庭用の手押し車の下に置かれていましたが、この手押し車は実際には子供を殺すために
そこに来ていた悪魔、シャカタースラの別の姿でした。ここで母の乳房を吸いたいという要求を口実にし、主はこれを悪魔を殺す機会になさいました。故に主は彼をただ暴こうとしてシャカタースラを蹴られました。クリシュナの母は客たちを接待していて、主クリシュナはシャカタースラを殺すことによって母親の注意を引きたいと思われ、そこで手押し車の形の悪魔を蹴られました。このようなことがクリシュナの遊戯です。クリシュナは母の注意を引きたいと思われましたが、そのようなことをしているうちに、普通の人たちが理解できないような大混乱を引き起こされました。このような物語は、本当に楽しく、幸運な人たちは、これらの種の並外れた活動を聞いて驚きに打たれます。知性の劣る人たちは、彼らの鈍い脳では理解できないので、神話とみなしますが、このような話は事実です。このような物語は、実際に非常に愉快で啓発的なので、マハラージャ・パリキシトも、シュカデバ・ゴスワミも、このような話に喜びを感じ、二人の足跡をたどるその他の下脱した人たちは、主の素晴らしい活動の話を聞くことによって、完全に歓喜に酔いしれるようになります。はい。So I do again. Atao tasya mana manasvini samagatan pujayati brajokashaha naiva vairujitam sutasya sa rudan stanarti charana udakshipat. The liberal Mother Yasoda, absorbed in celebrating the Uttan ceremony, was busy receiving guests, worshipping them with all respect and offering them clothing, cows, garlands, and grains. Thus, she could not hear the child crying for his mother. はい。翻訳のところもう一回。You didn't read at that time the child Krishna? Did you read? I just, the liberal Mother Yasoda, absorbed in celebrating the Uttan ceremony, was busy worshipping them with all respect, offering them clothing, cows, garlands, and grains. Thus, she could not hear the child crying for his mother. At that time, the child Krishna, demanding to drink the milk of his mother's breast, angrily threw his legs upward. So, Om Ajnanatimirandasya Ginam Jana Shalakaya Akshutachulmidam Dhyena Tasmai Sri Guruve Namah. He Krishna Karuna Sindhu Dinu Bandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangirade Brindavaneshwari Vrishabhanusate Devi Pranamami Hari Priye. Sri Sri Radha Govinda Sri Sri Radha Gopipulava Sri Sri Radha Giridhari Sri Jagannath Baladev Subhadramai Sri Sintai Gaura Sundar Shri Mahalakshmi Narasimhadev, my assembled devotees, Vancha Kalpatrubhischa Kripasindubhyevacha Patitana Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So thank you very much for the opportunity to be able to speak on Srimad Bhagavatam. It's always a great pleasure, and it brings me happy that I can do this kind of service. So the Srimad Bhagavatam, we are on the 10th canto, chapter 7 and text 6, which is the part of Bhagavatam where we discussing the killing of the demon Shakatasura. 今日はシルマ・バガバタムをお話しする機会を与えていただいて、で、私は本当にそのことに喜びを感じています。で、本当にこのような素晴らしい奉仕をさせていただいて嬉しく思っています。シルマ・バガバタム今日のところ、10巻の7章6節は、悪魔のシャカタースラを
殺すところのお話になっています。So the 10th canto of the Srimad Bhagavatam is the canto where we celebrating the direct personal pastimes of the Lord. で、第10巻というのは本当に、主クリシュナの直接的な遊戯というものを聞くことができる本当に素晴らしい場所です。I think we should always remember the great mercy that Srila Prabhupada gave us to be able to understand or come closer to understand the personal pastimes of the Lord. 私たちは本当にシュリラ・プラブパーダに感謝しなければいけないと思っています。というのは、シュリー・クリシュナの本当にその短い、しかし素晴らしいこのようなパスタイム、遊戯というものを私たちが本当に近くにいて聞くことができるからです。Actually, the Vaishnav culture itself, the Brahmanical culture, there's a great science to develop this spiritual chemistry. 実際にこのベーダというもの、そしてベーダの文化、ブラフマの文化というものは、精神的な科学、それを分かるためのものであります。For example, when we worship Krishna, when we offering a lamp or a flower, we start worshiping Krishna at his lotus feet. そしてクリシュナを礼拝するときには私たちはランプとかそれからお花を捧げますけれども、その時にはこのようないろいろなことを考えながら始めていきます。And then gradually we rising up through offering obeisances to his waist. そして、まず私たちは腰のところから礼拝を始めることを、それからその腰のところへと上げていきます。And then to the chest and to the head. それから胸に行って、そして最後に頭の方へ向かっていきます。So we gradually enjoying the beauty of Krishna from his lotus feet, through his legs, to his waist, to his arms, to his beautiful face, to his beautiful eyes. 私たちは主クリシュナの美しいお顔、胸とか腰、足、そのようなものを見ながら楽しむことができます。And then we can enjoy the other beautiful details of his dress and his ornaments. それから主が着ておられるその服とか、それから装飾品、そのようなものも楽しむことができるようになってきます。And same with Srimati Radharani. 同じことはラダラーニにも言えます。So it is when we pay attention, I have been doing Mongol Arctic offerings, and sometimes it's a very, very wonderful thing to see just the lotus feet of Krishna when you're offering first thing in the morning, when you're offering the Arctic, especially the lamp. 特に、私がモンゴルアーティックにおいて、シュークリシュナを礼拝するときにはそのランプを使って、特にその足のところから上の方に上げていきますけれども、そのことに対して本当に私は注意を集中させています。When you meditate on the lotus feet of Krishna, decorated by the flowers and decorated by the Dosi Devi, Manjaris, for example. そして、クリシュナが花やそれからトーシーデービ、実際にはマンジャリですけれども、それによってクリシュナが装飾されているその姿を瞑想します。And Tosi Devi can also, because she is the Yoga Maya in Vrindavan especially, she is the assistant to all kinds of devotional services in Vrindavan. そしてトラシーデービーはブリンダーバンにおけるすべての奉仕を助けるためのクリシュナ、それからブリンダーバンにいる人たち、私たちを助けるための人であって、そしてそれはヨガマヤです。So she blesses our attention to see the lotus feet of Krishna in very wonderful.
ですから、そのトラシー・デイビーは私たちが主の蓮華の御足を見ることができるように、瞑想することができるように助けてくれます。We have to make note to that before we actually understand anything personal about Krishna, we need always the blessings and the mercy of the Vaishnavas and of the devotional, environment, and we need the blessings of the previous acharyas, and we need blessings of our spiritual master. 私たちが人であるクリシュナをその理解する前に、私たちはバイシュナバの祝福、慈悲、そしてディボーティ、それからずっと前のアーチャリア、その人たちの慈悲とか祝福というものを必要としています。So, and then we rising through all the parts of Krishna, and then we appreciating the beauty of Krishna's lotus face and lotus eyes. それから徐々にクリシュナの方に上がっていって、そしてクリシュナの美しい姿、それからお顔、目、そのようなものをこう評価するっていうか、鑑賞するようにいきます。Same thing with the learning the Srimad Bhagavatam, the first canto, second canto, fourth canto, fifth canto, 7th, 8th, 10th canto. All the cantos, they represent the meditation on the different gradual increasing parts of the lotus of the transcendental body of the Lord. シリマ・バガバタムも同じであって、最初に私たちは1巻、2巻、3巻とずっと上がっていって、そして10巻まで来て、そしてクリシュナの本当にその蓮華の御足というところまで近づくようになっていきます。So the 10th canto it's a great mercy to be able to come to that part of Bhagavatam when we can appreciate the directly personal pastimes of Krishna in Vrindavan. で、第10巻というのは、私たちがその慈悲をもらって、でバガバタムから来るその慈悲をもらって、そして、クリシュナの遊戯というものを私たちがそのだんだんと瞑想できる、そのような段階に上っていける部分です。Performing his pastimes in Astakaliya Lila. それはアスタカリアリラを形成しています。Performing his lila on this earth, which are non-different from the pastimes in Goloka. このリーラっていうのはゴローカで行われている遊戯とはもう本当に同じで全く違うところはありません。We can understand how important it is when Lord Brahma actually, when he upon awakening on the lotus stem, on the lotus flower of Garbhodakshaya Vishnu. そして、偉大なるブラフマでさえもこのことを理解することはできません。そしてブラフマは、主のその蓮華の花から生まれた人なんですけれども、ブラフマでさえも第10巻というところになかなか入っていくことはできません。When he was sitting on that lotus, he was disoriented. He didn't understand what to do. 彼がハスの花の上に座っていたときには何をすればよいかっていうのを本当に分かっていませんでした。So he was intensely start to pray, meditate in direction of help in understanding what and how to initiate his personal duty in this world. そして彼は瞑想して祈りました。どうか助けてください。この世界というものを始めるにはどうすればいいか、それを助けてくださいと瞑想しました。And upon the sound vibration of the melodious sound of Krishna's lotus flute playing, coming from Goloka Vrindavan, upon that sound vibration of the flute which translated, which was the Gayatri mantra. で、彼はその素晴らしい、主のフルートから来る、蓮華のフルートから来るそのメロディーを聞いて、
それでもって彼はそれはゴロカまでのフルートなんですけれども、その音を聞いて理解することができるようになりました。So one of the first duties or services of Lord Brahma was to learn the devotional arts of Goloka. In other words, learn, become in his trance, in middle of his meditation, he was learning the devotional arts of the devotees in Goloka to Krishna. で、まず、ブラマーがしなければいけない最初の義務というのは、その彼が瞑想している中で、どうすれそれは彼がその献身奉仕のための技術、技というものを学ぶ。そのことがシューブラフマーの最初の義務でありました。すいません。最初、ブラフマーが聞いたその音っていうのは、ガヤトリマントラのことを指します。So that's very interesting that before he will start to performing his duties by creating from Pradhan, from the unmanifested material forms, he started to create all the elements necessary for creation. そして、彼が最初やらなければいけない、始めるための義務を思い出して、それは創造するためのいろいろなこと、その要素とか材料とかいろいろなそのようなこともまた思っていました。Before he started to engineer the creation of this universe. 彼がこの宇宙を創造するためのエンジニアとして働くためにまず祈り、瞑想をしています。He was learning to perform his devotional services, following the footsteps of the residents of Vrindavan. そして、彼はブリンダーバンの住民たちの足跡をたどることによってこの献身奉仕の仕方ということを学んでいます。And when we performing our manasa seva in the morning to the deities, 私たちがマナサセーバーをディティたちに捧げるその前に私たちはやることがあります。We are reminding ourselves every day that we have been passing through the various stages of the material world. そして私たちはこの物質界のいろいろな段階というものを通っていかなければなりません。Being covered by the darkness of independence. それは私たちは、独立していないのにそのような思い、独立というような思いに、覆われている。And struggling with the envy of Krishna. そしてクリシュナを妬んで一生懸命そこでもがいている。And that's a very interesting point, envy of Krishna. How can we all try to understand how we are envious of Krishna on an individual basis? 私たちが、独立しているとそのように考えることによって、私たちがどんなにクリシュナを妬んでいるか、そのことを理解する。それはとても大切なことです。So, unless we become free of these basic obstacles in our spiritual life, which basically means the attachments to name, fame, adoration, distinction, profit. 私たちがそのような、精神的なことを分かるために、そのような基礎を分かる、その前に、私たちはそのようなことからもう本当に物質的なこと、その物質的なことって執着とか怒りとか恐れとか妬みとかいろいろありますけれども、そういったことから自由にならなければいけません。Unless we are free of these, then we cannot really appreciate or understand or become connected to the divine pastimes of Krishna in Vrindavan. 本当にこのようなことを理解できなければ、私たちはブリンダーバンにおける
クリシュナの神聖なる立場ということを理解することはできません。So in this wonderful story, we can see that Mother Yasoda was being absorbed in the Uttana ceremony. このお話の中で母ヤショーダはウターナの儀式をするために本当に忙しくしていたということがわかります。And Uttana ceremony is I actually didn't know. Even though I do a lot of yagyas and different samskaras, I didn't know what Uttana ceremony. Uttana ceremony is when we celebrating of a child to take a first steps outside of the house. で、このウターナの儀式っていうのは、私は実際にはあまりよく知りません。私はいろんなヤギャとかサマスカラをやりますけれども、よく知らないんですけれども、子供が最初に外に出る、そのようなその最初の一歩をお祝いする儀式だと思います。And then again, you can see how the Brahminical culture is so careful in celebrating all the different different stages of human form of life. このブラフマン的な文化、ベーダ的な文化の中では、人がいろいろな段階を経て大きくなるわけなんですけれども、そのすべてのところでいろんなことがなされる。それがブラフマンの文化であると思います。We are celebrating, we are doing samskara ceremonies, or we are performing some kind of sacrifices before the initiation of somebody's coming to this life. 私たちはサムスカーラという儀式をしますけれども、例えばそれはいろんなことを犠牲にする、捧げるというようなことですが、入門する前にはそういったことをします。Name giving ceremonies. 命名式とか。Then when the child goes to school, 子供が学校に行くと、we can perform ceremonies for praying for his health. 子供の健康を願ってその学校に行くようになると、そのような儀式をします。And then there is a marriage ceremony, and there is a ceremony before somebody passes away into another world. So all the stages of one's life is being somehow really carefully monitored by the Brahminical culture, by the Vedic culture. 結婚式とかいろいろあります。そして私たちがこの世界から別の世界を移る時にも本当に集中して注意していろいろとしますけれども、そのようなものを私たちは本当にブラフマン的な文化というものをモニターしています。So Nanda Maharaj and Mother Yasoda, they lived in a very beautiful palace. ナンダマハラージャもヤシュダも本当に素晴らしい美しい場所に住んでいます。And when we go to Vrindavan, Vrindavan is a beautiful place. No matter in whichever stages, when we go to Vrindavan, there's so many beautiful sceneries. ブリンダーバンに行ったことあるでしょうか。ブリンダーバンというところは本当にどこに行っても素晴らしい、その景色の場所です。So we can imagine when Krishna was present in Vrindavan. ですから当時そのブリンダーバンにクリシュナがいらっしゃったということが本当に、想像できる場所です。Even though there is no difference between Krishna's pastimes then and Krishna's pastimes manifested now, if we have the realization. そして、そのクリシュナの娯楽、遊戯というものがそこであったということを思い出して、そしてまたその私たちがそのことを悟るということに対しては、そのクリシュナの娯楽も私たちの悟りも何ら違いはありません。But no less, when Krishna performed his pastimes, Astakaliya Lila in Vrindavan, when he was present in Vrindavan, that Gokul was most beautiful, most amazing place in the universe.
しかし、クリシュナがその5000年前、そこにいらっしゃったとき、アスタカリーラをなさったときに、その場所っていうのは本当にクリシュナがいらっしゃったので、本当美しい場所でありました。And Mother Yasoda, when they make the ceremony, when Krishna was about ready to take steps outside of the house to perform his leelas, sportive activities. そして母やショーダーも儀式を行うために、それは外に出る一歩のその儀式ということを行うために、でまたそれはクリシュナのリーダーを行うための行うためのその儀式となりますけれども、それを助けています。They invited all their friends. もう本当にすべての友達を呼びました。And all the inhabitants of Vrindavan, all the direct associates of the family, and brahmanas, and learned scholars, and anyone who was being closely associated, who was qualified actually to come to celebrate that ceremony, was being invited. そして、母やショーダーは本当にいろんな人たちをもう呼んで、それにはブリンダーバン、彼女の友達もいるし、またブラフマナもいて、そして、学者たちもみんな呼ばれましたけれども、彼らたちはその呼ばれる資格がありました。Then Prabhupada also mentioned an interesting thing. He says that this ceremony, why all these brahmanas are being invited, because it's being expected that the blessings from the brahmanas will be making the child being protected for years to come. プラブパーダはここで説明してくださっていますけれども、本当に年長のブラフマナたちが呼ばれたっていうのは、それは子供がいろいろな危険が来たとき、悪いことが来たときに、そこから守られるための祝福を期待して呼ばれたということを、シュリプラブパーダは要約のところで説明してくださっています。Very interestingly, Srila Prabhupada mentioned again in a purport which is near to this purport. He says that the quality of a brahmana is that he is free from envy. でとても面白いことが解説で書いてあるんですけれども、ブラフマナの資格っていうのは妬みっていうことから自由になっている、それが資格であるということをプラブパーダは解説しています。Free of untruthfulness. そしてまたその結果を求める、そのようなことからも自由になっている人であること。Freedom from unnecessary pride. そして不必要なプライドを持っていない。Free from grudge, when we keep grudge against some person. そしてまた誰か他の人の悪口を言うような、そのような人ではないこと。When freedom of disturbance by the opulence of others. そのようなことは他の人の豊かさのその障害となります。And freedom from false prestige. そして偽の威信からも自由であること。So when some brahmana is free of all these impurities. そしてあるブラフマナたちはこのすべてのことからもう本当に純粋になっている人たちもいます。When he gives blessings. 彼がその祝福を与えるときに。Then that kind of blessing will sure be very fruitful, and it will carry, that blessing becomes fully manifest upon a person who is receiving that blessing. そしてそのブラフマナがその祝福を与えるときには、その望まれているようなその結果っていうものも現れることでしょうし、また彼はそのいろいろなその祝福の中にいろんなものも彼が持っているもの、それが一緒になっていきます。So
in this case, the recipient of all those Brahminical blessings and blessings of the Brijbasis, the inhabitants of Vrindavan, was Lord Krishna. そしてここではそのいろいろとブラフマナといろんなものがこうなんていうのかな、交換されているわけなんですけれども、それはクリシュナの祝福のためにいろいろなものが交換されています。That even though Lord Krishna is Ishvara Parama Krishna Sachit Ananda Vigraha Anadir Adir Govinda Sarvakarna Karanam, he is the controller of the entire universe. He doesn't need to be blessed by anyone. 実際に、クリシュナはイシュバラなんとかなんとかなんですね。で、それは彼がクリシュナは本当にこのすべてのものの支配者であられるから、クリシュナが祝福を必要としているということはありません。He created those pastimes around himself, so he demonstrates the art where we can learn again from the examples of the previous acharyas and previous leelas and pastimes, how to relate ourselves to the devotional environment in Vrindavan. そして、彼はクリシュナはすべてを創造された方ですけれども、このリーダーを通して私たちはいろいろなその献身的な状況というものを学ぶ必要があって、それはそのクリシュナとどのようにしてその献身奉仕をするかというようなその献身奉仕の雰囲気というものを昔のこのリーダー、それからアーチャリア、グル、そのような人たちから学ぶ必要があります。So we can come back to him, all of us. ですから私たちは本当に彼のところ、主のところに戻っていくことができます。So coming back to the story, Mother Yasoda was busy taking care of the guests. 話に戻ると母ヤショーダはお客さんの接待でとても忙しかったんです。And so it's such a wonderful thing, you know, all the guests who came to Nanda Maharaj's house they were being worshipped, practically speaking. そして、もう本当に素晴らしいその様子なんですけれども、年配の客は来て、その年配の客は本当にそこで祝福っていうか尊敬を受けています。And they were being given many kind of gifts. 多くの贈り物を受けています。They were being given grains, 穀物とか、various kind of ornaments, 装飾品とか。and you can imagine you come to somebody's celebration and you were given a cow, you know, as a gift. そして贈り物としてその雌牛を与えられると。So it's a magic, you know, to imagine this incredibly wonderful, auspicious situation. このようにもう考えられないような素晴らしい貴重なその状況っていうものを私たちはこう想像するっていうか、それもできないくらいのことが繰り広げられています。Even today, I remember when I was traveling in a Padayatra in America as a brahmachari and even bhakta, I was not initiated yet. We sometimes went to some Indian families. We traveled from Boston to Miami. I was on Padayatra for 1 year, walking from city to city from Massachusetts to Florida. It took about 1 year to do this. And we went through so many Indian families, staying overnight, and different kind of people who offered us, opportunity to stay in their motels or hotels owned by Indian families. で、私がアメリカにいた時、その時にはまだ入門を受けていないのでバクタの時だったんですけれども、その1年間旅行した時に
ボストンからマイアミの方へ行っていたような、そのような時には、インド人の家族に招待されて、そしてその一夜泊めてもらったり、ホテルのようにしてもらって、いろいろなものをくださったっていう経験があります。So when we come to the house, in some occasions, few occasions, we experience that somebody from the family, it was either the father or the wife of the family, the mother of the family, was washing. They had prepared for us some kind of like a bathing bowls, and they were washing our feet before we entered the house. で、実際にそのインド人の家に行くときには、そこのところのお父さんにあたる人とかお母さんにあたるようなそのような人たちが、私が入る前に、洗うための何かその坊主っていうんですかね、それを持ってきました。So, for Western culture, it's almost embarrassing for us, this kind of situation. そのような状況っていうのは、ヨーロッパの文化を持っている私たちにとってはとても驚くようなことでした。But actually, it is a greatly purifying thing. It brings the whole situation into another realm, another universe almost. でも実際にそれは私を浄化させてくれて、そしてその時の状況ということによって、私はこの世界から別の世界に行ったようなそのような気持ちになりました。So Mother Yashoda was busy of the guests, and Krishna was being placed under this hand cart, as sometimes the children were being putting underneath of the stable, so they being protected from the sunshine or from some other things which can. So Krishna was being placed underneath of the cart, and while Mother Yashoda was taking care of the guests, but Krishna, because he wanted to drink the milk of Mother Yashoda, he was hungry. He increasingly became more unhappy. 母ヤショダはお客さんがたくさん来ていましたから、そのお世話にとても忙しかったので、クリシュナはそのカート、手押し車の下に置かれて、でそれは手押し車の下に置かれてっていうことは、例えば日光から遮ったりとか、他のものが落ちてきたりとか、そういうような時に守るために、シュークリシュナはそのカートの下に置かれていたんですけれども、その時クリシュナはお母さんのお乳を飲みたいと、お腹が空いたから飲みたいと思われていました。Just like a child, just like an angry child, any angry child start to kick his legs up and down, hither and thither. 子供というものは自分がその怒った状態になると、言葉が言えませんので、足をあちこちに蹴り散らします。His lotus feet kick the cart. そして、レンゲの御足がその車を蹴りました。And this way he dislocated the angles of the cart. He break the cart down. そしてある方向に蹴ったんですけれども、実際に主はその車を蹴ったことによって、手押し車は壊れてしまいました。And even though the cart looked like ordinary cart, actually it was another demon, Shakatasura, who manifested the form of that cart. そして、普通の車のように見えたんですけれども、クリシュナがその下にいたそこに置かれていたそのカートっていうのはシャカタースラという悪魔の別の姿でした。Planning to kill Krishna. シャカタースラはクリシュナを殺そうと計画していました。But Yoga Maya and the invincible pastimes of Lord Krishna never allows anything such thing to happen.
In fact, Krishna killed very easily the demon by just kicking with his lotus feet of a child, and he killed the demon instantly. そして、そのヨガマーヤっていうのは見えない姿でもってそのいろいろなことを助けてくれているんですけれども、シュークリシナがそこで、車を蹴った時に、もうそれを本当に簡単にちょっと蹴っただけで悪魔は死んでしまいました。So, the pastimes of Krishna and Vrindavan, especially the killing of the demons, they all pastimes which are enjoyed by Krishna. で、実際にブリンダーバンでもってクリシュナが悪魔をたくさん殺されたわけなんですけれども、その悪魔を殺すっていうこと自体をクリシュナが楽しまれました。So it is described by the Brahma Samhita that they are sportive pastimes of Krishna. そして実際にそれはブラマサムヒタでもってその話は書かれています。Krishna is engaging in a sport of his lila. で、このリーラーの中で彼はそのスポーツをしていると。Exchanging a personal association with his intimate friends. そしてクリシュナの親しい友達と一緒にその交際というものを取り交わしていました。Exchanging rasas with the other individuals in Vrindavan. ブリンダーバンの他の人たちと一緒にラサをそのお互いにやり取りしていました。And even the demons who come to in presence of Krishna, they are as special souls because they are being directly touched by the lotus body of the Lord. そして、そのクリシュナを殺しに来た悪魔でさえも特別の魂であってというのは、それは直接クリシュナに触れることができるそのような特別の魂でした。And we can just make a note that the liberation, the kind of liberation that kind of demon gets is equal to Paramahamsa Sannyasi of the Brahmavad school, the impersonal school. そしてそこでその悪魔たちが得る下脱っていうのはその私たち分かると思うんですけれども、パラマハムサとかサニヤシとか、それは非人格的な人が求める、そのようなことと同じであることが分かります。And each of the pastime killing of the demon represents also some kind of metaphoric, some kind of meaning. そして悪魔を主が殺されるわけなんですけれども、その一つ一つの話にはそのことわざみたいなものがその意味があります。Especially anarthas. 特にアナルタについてですね。Yes. We can also note that, for example, the evolution of devotional service, one cannot practice spontaneous devotional service. There's no question of someone starting practicing Raganuga Bhakti, any kind of intimate platform of devotional service, unless all the anartha nivriti development is completed. で、私たちが例えばそのラガヌガバクティを始めたいと思えば、そうすればそのアナルタノビリティというか、そのようなものがもう本当に完全に取り除かれていなければ、私たちはそれを始める資格はありません。So through the pastimes of Krishna killing the demons, he's also killing all the different kinds of anarthas in us. で、クリシュナがいろいろな悪魔を殺されたわけなんですけれども、それは私たちの中にあるアナルタを殺すという意味があります。In order for us to practice pure devotional service. それは私たちが純粋な献身奉仕を修練することができる、そのような目的のためです。And in this case, this particular anartha is compared to someone carry the heavy burden of material attachment.
で、これはそのアナルタというのは、例えば私たちが持っている物質的なその重荷という、それとも比較されます。which is particularly the enviousness, 特に私たちはその妬みというものを持っています。untruthfulness, で、また、時にはその誠実でないということもあります。unnecessary pride, で、必要でないプライドを持っています。grudge against others, で、他の人の、悪口を言う、そのような性質を持っています。being disturbed when somebody's opulent in knowledge, in realization, in material opulence. そしてまた知識とか悟りとか物質的なそのいろいろなその芳醇というものに対しての思いがあります。false prestige. 偽の威信。Basically, the name, fame, adoration, distinction, profit, all these phases of lust, various manifestations of lust. そして今述べたようないろんなそのものっていうか、他人をいろいろ言うとか、それから妬むとか、そのようなものはすべては欲望から来ています。They are the heavy burdens which それがとても重荷になります。and Srila Prabhupada is describing when we read these pastimes of Krishna, killing demons, we also purify within us the different extensions of these impurities. そしてシリル・プラブパーダはこの悪魔を殺すというこの話を読むことによって、私たちの中にあるいろいろなその純粋でないもの、それが純粋になるとプラブパーダは教えてくださいました。And we have to understand that this is a reality of devotional, environment. We know that we all experiencing to a certain extent these impurities. で、私たちはこれは現実ですから分からなければいけません。で、私たちが献身奉仕をするその状況の中で、私たちは何か不浄なものを持っている、それをある程度、その程度に応じて経験しているはずです。That's why practicing devotional service is the hardest thing while practicing or living inside of this association of devotees, to be able to relate to others, to cooperate. そしてこの献身奉仕っていうのはとても難しいことであって、で他のディボディたちとの交際とかその関係の中で、いろいろとやっていくそのような状況の中でとても難しいこともあるという、それが、なんていうのかな、私たちが経験するいろいろな段階に従った自分の中の不純さというもの、それがその原因であります。To come back to Krishna, to Goloka Vrindavan, it's not a cheap, easy affair, obviously. で、ゴローカのクリシュナのところに戻るということは安っぽいものでもなければまた簡単でもありません。And it's interesting how we are being reminded by the reality of present situation in the world, what Srila Prabhupada is saying for all these years of our experiences with this institution, with this ISKCON society, how we are learning from Srila Prabhupada's books that the material world is a world of misery. で、私たちが思い出さなければいけないことは、今の世界の現実っていうものをよく見て、そしてまたイスコンの中でシリプラブパーダおっしゃっていますけれども、この物質世界っていうのはどんなに惨めな世界、不幸な世界であるかというのを教えてくださっています。And that it is in fact
manifestation where there is just a there's a presence of competition between attachments to one's power, name, fame, adoration, distinction, and profit. で、実際にその私たちが例えばその力とかそのいろいろな評判とかそのようなことに執着していると、そこで競争みたいなもの、その比較というものが現れてきます。And for us, in order for us to become free of this world, this material world, ですから私たちはこのような物質的な世界から実際にその解放されなければいけません。we have to undergo the stages of purification. そして、純粋な段階というものへ至らなければいけません。And again, we have to have a faith that Krishna made a perfect arrangement, perfect orchestration. そしてクリシュナがその完全な計画、そのアレンジをしてくださったっていう、そのことに対しても私たちはその直面しなければいけないんです。That the perfect chemistry which is being given to us in association with other devotees. そして完全な科学というものが他のディボーティたちの交際の中で与えられています。Which is exactly matching chemistry, which is there for us to get purified. それは私たちがその献身者同士があって、そしてそれがもう本当によくマッチすることによって、私たちが化学反応みたいに起こされて、それでもってその浄化されるという過程です。For example, Sankirtan devotee, he knows even from the very beginning stages of his services going out on the street that his heart and his consciousness have to be transparent. そしてサンキルタンを始めるときに、始めたような人たちであっても、外に出たときにはその私たちのそのハートという心というものがもう本当に透明でなければいけません。Because then the street can be very, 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 very heavy on us. We can get chastised by Krishna through all the different kind of difficult things manifested there with exchange people, with the people on the street. そしてその通りでもってサンキルタンをする、それはもう本当にその大変な仕事であって、そしてそのクリシュナからもいろいろとお叱りを受けることがありますけれども、その物質的なその世界に入っていっていろんな人に会うっていう、それは本当に大変な仕事です。You know, for example, if we have a grudge against another person, 例えば他の人の欠点を見出していろいろとつつくという。that grudge becomes heavy burden. そのようなことをすれば本当に重いその重荷となってきます。And it carries for a long time. It carries, it's being planted. It affects so many things in our life. それはもう本当に長い間、もう本当になんかこう根が生えたみたいに、私たちのその意識というものを意識にその影響を与えながら、私たちはそれをずっと長い間自分の中で運んでいきます。Or when we suffer, for example, from the feeling that we are very uncomfortable seeing other devotees to progress. でまた他のディボーティーがその良くなっていく、進歩する。それを見るとその自分がなんかこうサファー、苦しんでいるような感情を覚えることもあります。We should not like lie to ourselves. It's not existing. It is existing in this within our society. It is within us. We have to some extent. We all have a little bit of tinges of that kind of, influence of the material energy.
それは物質エネルギーの影響を受けているんですけれども、本当に実際に私たちはいろいろと交際している中で、ある程度でもってそのようなあんまり自分にとっては気持ちのいい、感情ではない、そのようなものがあるということを私たちはまた知っていなければいけません。Mundane competition between, それは世俗的な競争と言われるものです。That's why Srila Prabhupada mentioned that the most difficult thing and most important thing is to find way to cooperate inside of the society of devotees. ですから最も大切なことは、献身者たちのその社会の中で、本当に、どうすれば協力することができるか、その方法を探すことが最も大切であるとおっしゃいました。When the pure jiva is associated directly with the Krishna's pastimes, 本当に純粋なジーバがクリシュナと一緒に交際をする、クリシュナのリーラと交際すれば、that jiva may experience a desire to also enjoy the same attention that Krishna gets in the spiritual world. で、そのジーバはクリシュナが精神世界で得られる同じような状況、同じような感じというものを自分が持ちたいと思うような、そのような方向に持っていきます。And from this moment of experience that independence from Krishna, そしてその時から私たちはクリシュナからクリシュナに、依存するというその気持ちが現れてきます。jiva becomes unqualified to be in the close proximity of Krishna's pastimes. そしてジーバはproximity means closeness, being near Krishna. そしてジーバは、クリシュナに本当にもう近くに行きたいと、近くでありたいと。And Lord Krishna is very merciful. He creates the whole material world for that kind of jiva to go to enjoy his independence, to enjoy his ambition to control something in front of him and enjoy that gratification, sense gratification. そしてそのジーバーが持っているその感覚満足とか、それから独立性、その願いを成就させるためにクリシュナはこの物質世界というものをそのようなジーバーのために作ってくださいました。So let's not be illusioned that we don't have desire to control. ですから何かを支配したいというようなそのような幻想の中に入ってはいけません。We all struggle with this particular symptom of independence. We want to control something somewhere. We want to control someone. 誰かを支配したい、何かを支配したい。そのような思いというそのようなものからそのようなものと戦っているわけなんですけれども、それをちゃんと自分の中に思っていなければいけません。And unless we become free from these mundane material attachments and material designations, we are not fit to understand, to fully understand and fully become benefited by the entry into the realm of directly Krishna's pastimes. で、このようなものから私たちが本当に自由にならなければ、俗的なその執着というものから私たちが自由にならなければ、私たちはその神の王国の中に入っていくというそのような資格を持つことにはなりません。That's why we have to account for each individual devotee in our family of devotees. で、それは私たちこのディボーティの家族の中に、いる家族の中にカウントされています。
and consider that they all part of the divine chemistry. そして、私たちはそのすべてのものが神聖なる、consist of Divine, they are part of divine chemistry. そして私たちが本当に神聖なるそのケミストリーになるというそれを構成している。They part of the chemistry. And they, all the individual devotees, they are this chemistry means like it's a perfect arrangement for us to get purified by the association. そしてその本当に交際することによって私たちがそのなんていうんですかね、純粋になるための交際というそこに至ります。Yeah, because we are persons, we individuals, we are different from each other. 私たちは人であり個人でありますからお互いに異なっています。And by chanting and hearing, we become more aware of our individuality. そしてチャンティングをして聞くことによって私たちはそのことにもっと気がつくようになります。And gradually we also have to learn to really engage that individuality in Krishna's service. そして私たちが本当にその個人的にまた別々にクリシュナの奉仕に関わっているということが次第に分かるようになってきます。That's why Lord Brahma was being instructed to learn the arts of devotional service in Goloka Vrindavan first, before he started to create the entire material universe. そしてブラマーもこの物質的なその物質世界を作る前にゴロカ・ブリンダーバンに行ってまずそのことを学んでいます。So even Lord Brahma had to learn the goal of life first. そしてブラマーでさえも人生の目的、最終値を学ばなければいけませんでした。And even though he knew the ultimate goal of life, そして、ブラマーがその究極の人生の目的を知ってでさえも with his empowerment, with his great intelligence and great potency he had within himself, 彼は自分の中に本当にもう素晴らしい力、知性、そのようなものを持っていたにもかかわらず、he was also affected by the illusions of Maya, material energy. もう彼もまた物質エネルギー、マーヤーに惑わされてしまいました。And through the Bhagavatam, we hear about all the different mistakes he make also. そしてこのバガヴァタムを読んでいけば、ブラフマーがした間違いというものをたくさん見つけることができます。So what to speak of us? We expected to make mistakes every single day. 私たちについてはどうでしょうか。私たちは毎日間違いをしています。And every single day we should be looking for what kind of mistakes we are making. そしてどんな種類の間違いをしているかというものを私たちは分かっているはずです。And we should be really looking inside what anarthas we still being affected by. そして私たちは中を見て、私たちが持っているそのアナルタを見て、それによって私たちがどのように、影響を受けているのか。Because unless the anartha nivritti process is completed, there is no question for us to become part of any other further development of devotional service. アナリタ・ニブリッティが本当に完成しなければ、私たちは他の奉仕をするときに、どうすればいいのか、まずはそれを目指してください。So this way, these pastimes, by hearing this pastime, by reading this Leela of Krishna killing Shakatasura demon, we can hope to get purified by the anarthas or by the particular anartha, which represents the heavy burden of material attachment. この話を聞くことでシャカタースラのそのリーダーを聞くことによって私たちが持っているアナルタ、
特に物質的な執着へのアナルタをその浄化することができるように、なりたいと思っています。It is great mercy of Srila Prabhupada. これはシリプラブパーダのもう素晴らしい慈悲です。And I think, I don't think, I know that the most important, valuable thing is to always be loyal to Srila Prabhupada's instructions. で、私たちにとってとっても大切なことはシリルパプラブパーダの教えに対して本当に忠実であるということです。Srila Prabhupada is an individual, very, very advanced and very, very, very uniquely spiritually empowered individual. シリルプラブパーダは本当に独立していらっしゃったと思います。本当に精神的なことに関してはとても発達しておられました。And by his Atma Nivedana, by his pure devotion, そして、彼のその純粋な献身者であるということから、he was able to find a chemistry in language to bring this spiritual development near to someone like us who was very unqualified. 私たちのようにとても資格のないようなそのような人たちが私たちが本当に浄化されるようなそのようなものをプラブパーダはその教えてくださっています。So we owe him a great depth of gratitude. そして私たちは本当にその満足というものの中にその入っています。And again, it means to follow the most important instruction to cooperate and to do the needful in this society so we can grow and create opportunity for other jivas, other souls to also get the same opportunity like us. で、私たちにとって一番大切なことはもう一度申し上げますけれども、協力し合うということであります。So thank you very much for this opportunity for me to give this lecture. And if there's any realization or any comments or questions, then it will be nice to hear. はい、今日はもういろんな、話を聞きますけれど、皆さんから今日のクラスでもって悟りやコメント、質問がありましたらおっしゃってください。授業じゃないんだ。Hare Krishna Prabhuji, RadhikaRaman Prabhuji. Please accept my humble Dandavat pranams of Srila Prabhupada. Prabhuji, wonderful, you brought the point for Brahma to start his service. His first thing he did is he surrendered and he started praying, which I found very important aspect in our devotional life, that we do practices of devotional services, but that prayerful mode is almost lacking, and arrogance of kind I am a devotee or I am chanting, that is increasing more. So that when you say that I really reflected on that point, that the prayerful mode. And the next point I like very much is about the anartha nivritti, which is a very vital part in our devotional service to access the higher taste in Krishna consciousness. So these 2 points I liked very much, Prabhuji, and thank you for sharing. And it really made me to introspect on these 2 aspects of prayerful mood and considering this anartha nivritti not as a disturbing factor or a painful factor in my devotional service, but rather a helping factor to go to rise to the higher taste in Krishna consciousness. Thank you, Prabhuji. Oh, wonderful. Thank you. That's very, very nice presentation by Sriram Prabhu. I just remind myself on Sankirtan, when we performing some services every day, then it becomes like a meditation, and especially when we do a book distribution, it becomes also a meditation throughout the day.
we can meditate in so many different ways, but always there's that when we have a good day on Sankirtan, usually it's the chemistry of the mind is to kind of look where Krishna wants to take me the next moment, or what Krishna wants me to do the next moment. That's when so actually helped by Krishna, and suddenly a lot of very wonderful people appear out of nowhere. And like it's something which you cannot control, which you cannot you cannot put really hand on the exact manifestation of that event, but it's about what Krishna wants us to do to become the instrument of Krishna's desire. Got it, Prabhuji. Thank you. Very nice. はい。須田さんがなんかこう感想とかいろいろおっしゃってくださったんですけれども、時々私たちは祈りが大切なっていうか、そのブラマーの話で祈りが大切であって、でまた私たち時々自分がディボーティであるっていうことに対して、とても傲慢になってしまったり、そのようなこともありますので、そのアナルタニブリティに関してとてもなんていうのかな、ためになって聞くことができました。そのようにおっしゃったと思うんですけれども、ラディカプラブがそのサンキルタンやってる時にはいつもいろいろと瞑想をしている、本配りをしていて、瞑想をして、サンキルタン今日はいい日だったとか、そのような時にはやっぱりその交際もいい日であって、で次の瞬間にまたもっといいようにと思うんだけれども、そこで感じるのは何か自分を助けてくれてるんじゃないかと思うんだけれども、それがどこからの助けかっていうのはよくわからないんですけれども、最後になんだっけ、一番最後に last point you said I forgot. You talk Sudam Prabhu's point or my point or your point. I forget. I was saying that that Sankirtan is always when we look how we can become the instrument for Krishna's desire. はい、そうですね。で、私たちがいろんなことをいろいろと支配できないかとかいろいろ考えるのではなくて、自分が献身奉仕のための道具になる、そのことをいつも思っている必要がある。そのように最後おっしゃってくださいました。Just add to that, sometimes the instruction or the desire of Krishna come from the instructions of the devotees. そしてクリシュナの欲望というのは私たちに対する献身者に対するその教えとなっています。I think the hardest thing is to follow instruction given by other devotees. It's really the hardest thing for us to kind of accept when we have to surrender to authority. It's probably 私たちが本当に権威者に対して身を委ねたいと思うような時には、最も難しいことっていうのはディボティからのいろいろ言われたそのような時に、最も難しいことがあります。But then if we don't surrender to spiritual authority, we will surrender to material authority. We have to surrender to some boss in some job and some person who have absolutely no spiritual qualification at all. ですが、私たちは教えに従う、身を委ねるというのは物質的な権威者ではなくて、精神的な権威者であります。So we always have to think the temple or the embassy of the spiritual world is always, everything is better here, much, much better. No matter how difficult it is, it's still much better. この私たちのテンプルを精神世界の大使館と思うようなこと、そのようにすることによって私たちがいろんなことをするときに、もっとよくなると思います。It's already becoming 8 o'clock.
Yes, it's almost 8 o'clock. So if I'm sorry, I was trying to, because I get a message from Sulam Prabhu that the class is from 6:30 to 7:30. So I really apologize for this delay. Right. Also, it was very nice to hear the comments of Sulam Prabhu, and we will have the greetings. So if you want me to, I can keep the camera for the deities if you like to. はい。もしその DT さんをご覧になりたい、と思えば、そのカメラを DT さんの方に向けますけれども、よろしいですか？はい、パチパチパチとイシワリダビデシが拍手してハリボーしてます。お願いします。It's very nice to see devotees going out on the street. I'm looking at the results, book distribution. The devotees are going out. It's really inspiring, even somebody distributes few books. It's because that service is so important to Srila Prabhupada, for us to go out and distribute books. Each book means just keeping the Olympic fire of the most important service on. Never give up. Sorry, time up. And time up. はい、外に出てキルタンする3キルタン、それはとても私に励みになります。はい、もう時間が来ましたので DT さんです。Vashanti Panti Kayanti Shiram Jaganti